Alhamdulillah. Sadhâjâna pojhi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè mabâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala mabâdâ kompolan bân nakdirraghi abdhina sareng ajunan akompol neng malem samangkèn. Parkompolan sè wajib èsokkorè, parkompolan sè pantes èkabhunga kalabân abdhina sareng ajunan. Pantes asakalangkong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana Allah Subhanahu wa Ta'ala madâteng abdhina sareng ajunan dâ' ka acara ka'dinto. Acara sè ka'dimma sè hadir, sè aghâdhuwân dhusa, maka èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara sè hadir dâ' ka acara ka'dinto manabi aghâdhuwân niyat bhâghus, terro asambhungnga dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi sè abhâkta kabhâghusân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orèng ghellâ' sè hadir, walaupun sabellumma atèna rosak, walaupun sabellumma atèna pegghâ', tapè hadir ka majlis, hadir dâ' ka acara, hadir dâ' ka Isra Mi'raj, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala manyambhung atèna orèng ghellâ' dâ' ka Allah bân dâ' ka Nabi Muhammad. Acara è ka'dinto sè è ka'dimma pasèra orèng sè ongghu-ongghu hadir karana Allah, aghâdhuwân tojjhuwân karana Allah, maka orèng sè hadir ka'dinto sè asalla, na'udzubillah min dzalik, orèngnga ghellâ' ka'dinto jhâu dâri sowarghâ, jhâu dâri lan-jhâlân sowarghâ, manabi orèngnga ghellâ' ka'dinto ongghu-ongghu karana Allah, hadir ka acara malem samangkèn, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ngala' orèng ghellâ' dâri naraka, èsabâ' neng tempat sè palèng tèngghi, sè palèng bhâghus, palèng èsabâ' neng tempat sowarghâ sè palèng molja. Sadhâjâna sowarghâ ka'dinto molja, coma ketika bâdâ orèng è dhunnya atèna ka'dinto hadir ka acara nya' neng malem samangkèn, untuk ngagungngaghi Allah, untuk ngagungngaghi Nabi Muhammad, untuk ngagungngaghi acara sè manyambhung abâ' dâ' ka Allah bân dâ' ka Nabi Muhammad, maka orèng ghellâ' ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng tempat, neng sowarghâ sè palèng molja, sè palèng tèngghi. Malar moghâ èrejhekkèna abdhina sareng ajunan. Malar moghâ bâ'-abâ'na sadhâjâna sè hadir ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân barokana Nabi sè èpa-Isra', sè èpa-Mi'raj sareng Allah. Nabi sè palèng molja, Nabi sè palèng bhâghus, Nabi sè palèng semma' dâ' ka Allah, Nabi sè palèng èkalebburin sareng Allah. Nyo'ona kalabân awasilah, kalabân atabarruk dâ' ka Nabi Muhammad, nyo'ona dâ' ka Allah. Malar moghâ sadhâjâna sè hadir ollè bâgiyân sè bânnya' dâri barokana Isra Mi'raj, ollè bâgiyân bânnya' dâri sir rahasiana Isra Mi'raj. Bân sadhâjâna sè hadir malar moghâ ghubâr dâri tempat ka'dinto kalabân atè sè full, atè sè bânnya' essèna, kalabân essè kaimanan bân kayakinan kamantebbhân dâ' ka Allah bân dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Para tan-tarètan sè hadir sadhâjâ, ajunan bâdâ è dâlem kamolja'an dâri Allah. Ajunan bâdâ è dâlem kabhâghusân dâri Allah. Hadir ka acara Isra Mi'raj untuk maèmot, maènga' abâ' dâ' ka carèta kadhâddhiyân sè èparèngaghi sareng Allah sè ta' kèra bhâkal èparèngaghi dâ' ka salaènna Nabi Muhammad. Kaagungan neng malem Isra sè èparèngaghi dâ' ka Nabi Muhammad, ka'dinto ta' kèra bhâkal èparèngaghi dâ' ka salaènna Nabi Muhammad. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala amolja'aghi Nabi Muhammad neng malem Isra Mi'raj. Mangkana sadhâjâna para ulama, mayoritas para ulama, akadhi Sayyidina Ahmad bin Hambal alaihi rahmatullahi ta'ala, beliau adhâbu bahwa malem Isra Mi'raj, malem sè akadhi abdhina sareng ajunan ka'dinto akompol. Malem 27, apa akadhi bâri' malem otabâ teppa' malem Senin. Ka'dinto malem sè palèng molja, malem sè palèng bhâghus sè ècipta'aghi sareng Allah untuk Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' toman aberri' bâkto sè lebbi bhâghus ka Nabi Muhammad daripada bâkto neng malem Isra Mi'raj. Mangkana para tarètan, para kèyaè-kèyaèna abâ', para ru-ghuruna abâ', mabâdâ acara Isra Mi'raj, nyebbhârraghi acara Isra Mi'raj. Molaè dâri tangghâl 1 Rejjeb, bâdâ sè abâdhi acara tangghâl 10, bâdâ sè bânnya'-bânnya' rèng-orèng abâdhi acara tangghâl 27, bâdâ sè lastarèna, sadhâjâna untuk mengenang kejadian-kejadian sè bâdâ neng Isra Mi'raj. Karana carètana Isra Mi'raj ka'dinto manabi èbâca, èfahamin, èkèdingngaghi, maka carèta ka'dinto adhâddhiyâghi atè ghellâ' ka'dinto tamba ngagungngaghi dâ' ka Allah bân tamba ngagungngaghi dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu ka Nabi Muhammad, "Carèta'aghi dâ' ka ommaddhâ ajunan, wahai Nabi Muhammad." Ya Nabi Muhammad, wahai tang kakasè, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai orèng sè èkacintaè bi' engko', carèta'aghi dâ' ka ommaddhâ carèta-carèta sè bhendher, sè teppa'. Ma'lè mereka ka'dinto ma'lè ommat-ommaddhâ bâ'na berpikir, ma'lè ommaddhâ bâ'na ketika ngèdingngaghi Isra Mi'raj, ngèdingngaghi, mèkkèr, ngaonèngè bahwa tadâ' orèng è dhunnya sè pantes èagungngaghi, èmolja'aghi, dijadikan panutan, dijadikan public figure selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carèta'aghi, karana "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna carèta-carèta tentang carètana para anbiya, molaè dâri carètana Nabi Adam, pottrana Nabi Adam sè atokar antara Habil bân Qabil, carètana Nabi Idris, carètana Nabi Nuh sè nompa' parao, carètana Nabi Musa kalabân Fir'aun, carètana Nabi Musa kalabân Bani Isra'il, carètana Nabi Ibrahim sareng Raja Namrud, carètana Nabi Ibrahim sè èontallaghina dâ' ka apoy, carètana Nabi Ibrahim sè aghâbây Ka'bah, carètana Nabi Isa sè bisa maodi' orèng matè. Sadhâjâna carèta ka'dinto bisa masekken atè, bisa mantep dâ' ka atè, bisa makowat kaimanan bân kaislaman sè neng atè, sopajâ abâ' sajân abungkol, sajân matetteng, sajân abuco, sajân aolo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka carètana para nabi, napa polè sè èkacarèta ghustèna para nabi? Napa polè sè èkacarèta pamimpinna para nabi? Napa polè sè èkacarèta palèng bhâghussa nabi? Nabina abdhina sareng ajunan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabina abdhina sareng ajunan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma para tan-tarètan neng malem Isra Mi'raj èsaksè'è kalabân langngè' bân èsaksè'è kalabân bhumè. Neng bhumè, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Maha Soccè Allah. Artèna, anapa ma' Maha Soccè Allah? Artèna, para tan-tarètan, carèta Isra Mi'raj ka'dinto mon èbâca, abâ' sajân nyoccè'è dâ' ka Allah. Abâ' ka'dinto sajân abhuco dâ' ka Allah. Abâ' sajân yakin dâ' ka Allah. Subhan, Maha Soccè Allah. Sè majhâlân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri nem malem, dâri Masjidil Harami dâ' ka Masjidil Aqsa. Dâri Mekkah dâ' ka Madinah. Dâri Mekkah dâ' ka Palestina. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpajhâlân Nabi Muhammad dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. È dâlem samalem, parjhâlânan sè abu-èbu taon, parjhâlânan sè alân-bulân, parjhâlânan sè bhuto aon-taon dâri Mekkah dâ' ka Palestina, dâri Palestina dâ' ka langngè'. Nèka parjhâlânan bhuto aon-taon, bhuto abit, tapè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpajhâlân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam coma sakejjhâ', ka'dinto sadhâjâna bisa menempuh parjhâlânan-parjhâlânan jhâu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpajhâlân, èpadâpa' Nabi Muhammad dâ' ka Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa alladzi barakna haulah, sè èparèngè barokah tar-sakitarra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tan-tarètan, manabi bâdâ masjid bânnya' barokana biyasa. Èngghi napa bhunten? Anapa? Polana dhâlemma Allah. Mon bânnya' barokana biyasa, padâ bi' rèng soghi. Mon romana bhâghus biyasa, maklum soghi. Tapè palèng hebat ka'dinto para tan-tarètan, mon pas bâdâ masjid, bânnè ghun coma masjid sè barokah, tapè tar-sakitarra barokah. Mon kèyaè pènter, biyasa. Mon kèyaè wali, biyasa. Jhâ' la kèyaè. Èngghi napa bhunten? Tapè pas red-morèdda ghâ' tatangghâna wali kabbhi, nèka hebat mon nèka lakar. Rèng soghi biyasa romana rajâ, tapè ghir-pèngghirra rèng soghi mon noro' soghi jhughân, mon noro' nyaman jhughân, berarti hebat rèng soghi nèka. Polana bisa manyaman ghâ tatangghâna sè laèn. Mon karo soghi kadhibi', kabbhi bisa. Tapè sè mahebat mon masoghi orèng laèn. Ghâ tatangghâna jhughân èparèngè nyaman ghârâ-ghârâ bâdâ sèttong orèng soghi. Masjidil Aqsa saka'dinto jhughân barokah. Bânnè ghun Masjidil Aqsa sè barokah, tapè tar-sakitarra Masjidil Aqsa barokah. Anapa ma' parèngè barokah tar-sakitar Masjidil Aqsa? Dhâbuna ulama tafsir, karna neng tar-sakitar Masjidil Aqsa ka'dinto bânnya' kobhurrâ orèng-orèng pèlèyanna Allah. Neng Masjidil Aqsa ka'dinto neng tar-sakitarra bânnya' tempeddhâ kobhurrâ orèng-orèng wali. Bânnya' neng tar-sakitar Masjidil Aqsa ka'dinto bânnya' kobhurrâ para nabi. Mangkana tempat neng seddhi'na Masjidil Aqsa ka'dinto èparèngè barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Saka'dinto jhughân para tan-tarètan sadhâjâna tempat sè èkalèngghi'in kalabân para auliya, napa polè èkalèngghi'in kalabân para nabi, napa polè èkalèngghi'in kalabân nabi sè molja, tempat mon tana padâ tanana, bâto padâ bâtona, tapè ketika ètempatè kalabân orèng-orèng wali, maka tempat ka'dinto istimewa para tan-tarètan. Maka tempat ghellâ' dhâddhi agung, tempat ghellâ' dhâddhi molja, tempat ghellâ' dhâddhi pangapora, toronna pangapora dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, Allahumma sholli ala Muhammad. Neng Al-Qur'an ka'dinto, dhâlemma Nabbhi Nuh, mon bâdâ orèng maso' ka dhâlemma Nabbhi Nuh, ghun maso' ka dhâlemma, èsapora dhusana Allah, èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' ta' acabis ka Nabbhi Nuh. Ghi' ta' asalaman ka Nabbhi Nuh. Ghi' ta' nèngalè salèrana Nabbhi Nuh. Ghun maso' ka romana Nabbhi Nuh, napa nyamana, "Wa liman dakhala baiti mu'mina." Dhâbuna du'ana Nabbhi Nuh neng Al-Qur'an sè èsebbhut neng Al-Qur'an, mon bâdâ orèng maso' ka dhâlemma Nabbhi Nuh, ka'dinto èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Polana roma bânnè roma, bâto bânnè bâto biyasa, tapè bâto, roma, tempat, tana, ampon èlèngghi'in kalabân para auliya, èlèngghi'in kalabân orèng-orèng soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana dhâlemma Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâlemma raji-rajina Nabbhi Muhammad sampè' èsebbhut neng Al-Qur'an. Polana dhâlemma Nabbhi Muhammad ka'dinto, mon dhâlemma Nabbhi Muhammad lebbi bhâghus daripada dhâlemma rèng ghili ghenteng. Dhâlemma Nabbhi Muhammad ka'dinto para tan-tarètan, bânnya' roma neng ghili ghenteng lebbi bhâghus daripada dhâlemma Nabbhi Muhammad secara dhahir. Mangkana Sayyidina Hasan Al-Basri, Sayyidina Hasan Al-Basri ka'dinto ulama, tapè ghi' anyama Napa nyamana èngghi? Anyama Putra Soswan. Karena Sayyidina Hasan Al-Basri ka'dinto toman nyoso dâ' karajina Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Beliau ka'dinto acarèta'aghi bân mon tao romana Nabi Muhammad. Romana Nabi Muhammad ka'dinto dâ'-pendâ', mon bâdâ orèng manjheng saka'dinto, tanangnga nyeddhing dâ' ka atap. Tanangnga nyeddhing dâ' ka atap, atabbhâ dâlemma Nabi Muhammad. Kadhâlin kènè'èn dâlemma Nabi Muhammad. Bâdâ rèng ghili ghenteng, walaupun kèng mèskènna roma, romana dhâghâr pendâ' nya' nèka. Bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka dâlemma Nabi, Nabi sè palèng molja è dhunnya. Cuman dâlem ka'dinto istimewa, ka' para tan-tarètan. Dâlemma Nabi Muhammad ka'dinto istimewa bânnè kalabân bânnya'an semmèng. Dâlemma Nabi Muhammad istimewa sampè' èsebbhut neng Al-Qur'an. Ka'dinto bânnè kèng polana bânnya' bangunan-bangunan, bânnya' okèran-okèran, tapè min ayatillahi wal hikmah, "Wadzkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka raji-rajina Nabi Muhammad, "Wahai para rajina Nabi Muhammad, wahai rajina tang kekasih, udzkurna ma yutla fi buyutikunna, apa sè èbâca tang Nabi neng roma-romana bâ'en, apa sè parkara sè èyessè'è Nabi Muhammad neng roma-romana bâ'en. Napa èssèna dâlemma Nabi Muhammad? Napa èssèna dâlemma rajina Nabi Muhammad? Èssèna Al-Qur'an bân èlmo-èlmo sè manfaat." Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon pas napa nyamana? Roma, dhâbuna Rasulullah, mon pas èmaca'aghi Al-Qur'an, terutama pas èmaca'aghi Suratul Baqarah, nèka la ya'tihil batalah, ta' kèra bisa èmaso'è sèhèr. Pakowadhân sèhèrra, pahèbadhân sèhèrra, ta' kèra maso' dâ' ka roma sè èmaca'aghi surat Al-Baqarah. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-baitul ladzi yudzkaru fihi, masalul baitul ladzi yudzkaru fihi, walladzi la yudzkaru fihi, kamasalil hayyi wal mayyit, dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roma sè èmaca'aghi molod, roma sè èghâbây tahlilan, roma sè èmaca'aghi Fatihah, roma sè èmaca'aghi dzikkiran-dzikkiran, baik ka'dinto dzikkiran aropa'aghi la ilaha illallah, tasbih, istighfar, otabâ carèta-carètana ulama akadhi manakib-manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Nèka roma para tan-tarètan padâ bi' orèng odi', sedangkan roma sè koro èssèna film, koro èssèna YouTube. Onèng YouTube. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon roma ka'dinto koro èssèna film-film, maka nèka padâ bi' orèng matè. Artèna tadâ' ghuna. Al-baitul ladzi yudzkaru fihi yatara'a li ahli nujum kama tatara'a an-nujum li, inna al-baitul ladzi yudzkaru fihi yatara'a li ahli sama kama tatara'a an-nujum li ahli al-ard. Allahumma sholli ala Muhammad. Kondem nèka. Sampèyan nèngalè langngè' petteng, bâdâ tèra'an napa enten? Tèra' bi' napa? Tèra' bi' bintang. Kèng mon abdhina jhelling sobung samangkèn, ondem. Dhâddhi ta' bisa èghâbây conto malem samangkèn, ya kan. Langngè' ka'dissa', Pak, tèra' kalabân bintang. Tèra' kalabân bintang. Èjhelling indah. Bânnya' kernap-kernik, bânnya' dhep-keddhep. Nyang rèng Madhurâ. Sedangkan bintang è bhumè ka'dinto roma sè èghâbây dzikkiran. Neng attas langngè' para malaèkat ngatèla' bhumè, petteng. Tèra' kalabân napa? Mon bâdâ roma èghâbây dzikkiran, mon bâdâ roma èghâbây molod, mon roma èghâbây tahlil, nèka tèra', èjhelling kalabân para malaèkat tèra'. Napa polè sè maca khoso', sè maca cinta dâ' ka Allah, sè maca iman, kowat imanna dâ' ka Allah, tèra'an lebbi tèra'. Mon macana top-ngantok, dhep-keddhebbhân, kassa. Mon macana wiridna top-ngantok, kassa. Tep-ketepan. Ta' tapè santa' tèra'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para tan-tarètan, cara èssèna dhâlemma Nabbhi Muhammad nya' ka'dinto. Dhâlemma orèng Islam aslina kodhu nya' ka'dinto. Mangkana mon acarèta dhâlemma para ulama-ulama, bâdâ neng kamar, neng sèttong tempat kamar para ulama ka'dinto, saponapa kalè ngatammaghi Al-Qur'an para ulama neng dhâlemma ka'dinto. Bâdâ lambâ' ajunan onèng qasidah Ya Arhamar Rahimin èngghi. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal. Onèng kan? Ngaonèngè kètab Sulamut Taufik. Pa. Mon adâ' sè mondhuk ta' onèng. Kèng mon mondhuk onèng kètab Sulamut Taufik. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para tan-tarètan sè ngarang kètab Sulamut Taufik asmana Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'lawi. Abdhina marè dâpa' ka dhâlemma. È Yaman ka'dinto sè ngarang Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin, ka'dinto sè ngarang nyamana Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau ka'dinto aghâdhuwân compo' atingkat tello'. Neng setiap tangga rumahnya ampon ngatammaghi Al-Qur'an sakalèyan. Tingkaddhâ saponapa? Tello'. Pas setiap tangga, bânnè kor satanggaan bhunten, setiap tangga, setiap dhâk-ondhâk, setiap tingkat neng tangga, marè ngatammaghi Al-Qur'an. Samangkèn ngatammaghi Al-Qur'an, hatam ongghâ ka attassa polè. Ngatammaghi Al-Qur'an, ongghâ polè ka attassa. Ngatammaghi Al-Qur'an, terros, terros ngatammaghi Al-Qur'an sampè' ka buntas attas, sadhâjâna èssèna ampon ngatammaghi Al-Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka dhâlemma para auliya, dhâlemma orèng soleh ka'dinto. Tèra' kalabân Al-Qur'an. Barokah, bân barokana bisa mengalir ka tetangga-tetanggana sè laèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa polè dhâlemma Nabi Muhammad? Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnè romana orèng Islam, manabi èssèna koro arasanan. Bânnè romana orèng Islam, mon koro èssèna du-ngaddu malolo. Bânnè romana orèng Islam, romana orèng Islam, kamarra orèng Islam, tapè mon nèngghu film-filmma orèng-orèng ka orèng-orèng sè ta' toman ajâng-bhâjâng kassa'. Bahkan, naudzubillah, film-film sè rosak, film-film sè ngajhârin pacaran, sè ètengghu, sè nèngghu orèng Islam, sè nèngghu orèng iman, bânnè ya' ka'dinto ajunan. Mon ajunan atoro'a bân cinta ka Nabi Muhammad, roma ka'dinto aèssè kalabân Al-Qur'an, aèssè kalabân hadis, aèssè kalabân ilmu-ilmu sè manfaat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpa-Isra' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri perjalanan ka'dinto, tan-tarètan, nompa' buraq, èbhârengngè kalabân Malaèkat Jibril, èbhârengngè kalabân Malaèkat Mikail, èbhârengngè kalabân sabâgiyân malaèkat akadhi Mikail, bâdâ sè adhâbuwâghi èbhârengngè jhughân kalabân Malaèkat Izrail. Nabi Muhammad èbhârengngè kalabân Malaèkat Jibril neng parjhâlânan dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. È parjhâlânan Nabi Muhammad èpakon toron. Èpakon asolat. Lastarèna asolat èparèksanè Malaèkat Jibril. Nabi Muhammad marèksanè dâ' ka Malaèkat Jibril, "Ya Malaèkat Jibril, arapa ko' ma' èpakon abhâjâng neng tempat rèya?" "Fa innaha ardul muhajarah." Tempat rèya sè bhâkal tempat pindhâna bâ'na dâri Mekkah. Suatu saat bâ'na bhâkal èosèra bi' rèng-orèng dâri Mekkah, bhâkal èpindhâ dâ' ka tempat dinna'. Nyamana Madinah. Nyamana Yathrib. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon acarèta Yathrib, para tan-tarètan, Yathrib ka'dinto lambâ' tempatta jhubâ'. Yathrib ka'dinto lambâ' tempatta panyakèt. Orèng bârâs sehat maso' ka Yathrib kennèng flu. Bânnya' virussa. Kèng bânnè virus corona. Mon virus corona karo zaman samangkèn sè bâdâ. Mon lambâ' sobung virus corona. Nèka neng zaman lambâ'. Mon bâdâ orèng bârâs maso' ka Yathrib, maso' ka Madinah sabellun tempaddhâ Nabbhi Muhammad, sabellun ètempatè Nabbhi Muhammad, mon bâdâ orèng bârâs èmaso' ka Madinah dhâddhi rèng sakè'. Tapè kapalla Nabbhi Muhammad pinda dâri Mekkah ka Madinah, kapalla Nabbhi Muhammad bâdâ neng Madinah, bânnè ghun coma rèng bârâs sè maso' ka Madinah sakè', tapè rèng sakè' maso' ka Madinah bisa bârâs. Kè'-cètak entar ka Madinah, bârâs. Mangkana bâdâ orèng mènta du'a ka Nabbhi Muhammad, toman bâdâ orèng kè'-cètak mènta du'a ka Nabbhi Muhammad. Sareng Nabbhi Muhammad èpondhut, "Biriqina wa biturbi ardina." Kalabân barokana tang jhilâ, tang copa, bân kalabân barokana tana Madinah, èdhulit, pas èsabâ' para tan-tarètan dâ' ka orèng sè sakè', èparèngè bârâs sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan lebbi anè polè, para tan-tarètan, Madinah ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ orèng males ibadah, mon bâdâ orèng ka'dinto lebur ma'siyat, mon entar ka Madinah, orèngnga bisa senneng ibadah, bisa males ngalakonè ma'siyat. Anapa? Polana è Madinah bâdâ tempaddhâ, bâdâ kobhurrâ Nabbhi Muhammad. Karena sadhâjâna tempat ka'dinto mon essèna Nabbhi Muhammad, maka dhâddhi bhâghus. Sabâ' jhubâ'ân tempat manabi ètempatè kalabân Nabbhi Muhammad, maka tempat nèka dhâddhi bhâghus. Sakrosaghâ dhunnya, sasakrosaghâ tempat, manabi ampon bâdâ Nabbhi Muhammad, maka tempat ka'dinto dhâddhi bhâghus. Mangkana para sahabat ka'dinto ta' andi' cita-cita kecuali terro maso'a sowarghâ neng tempat palèng semma' kalabân Nabbhi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa? Polana sowarghâ ta' èkoca'aghi sowarghâ, polana è dâlemma bâdâ Nabbhi Muhammad. Mon sowarghâ è dâlemma sobung Nabbhi Muhammad, maka ta' ènyama'aghi sowarghâ. Tapè kèng polana sowarghâ è dâlemma bâdâ Nabbhi Muhammad, maka èkoca'aghi sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dina tanya ka sampèyan. Roma tana è ka'dinto kemma larang sareng tana neng kottha Sumenep? Hah? Samèter è Gili Genteng bân samèter neng kottha Sumenep kemma larang? Sumenep èngghi. Samèter neng kottha Sumenep bân samèter neng Sorbhâjâ kemma larang? Sorbhâjâ. Padahal tana padâ, èngghi napa bhunten? Tapè anapa ma' larang? Polana è Sorbhâjâ lebbi rammè daripada è Sumenep. Sumenep lebbi rammè, lebbi mewah tempaddhâ daripada è Gili Genteng. Saka'dinto jhughân è sowarghâ, para tan-tarètan. Mon bhâghussa bhâghus sowarghâ, mon saèna saè è sowarghâ, tapè tempat sajân semma' ka Nabbhi Muhammad, sajân larang tanana. Sajân bhâghus tana è sowarghâ nèka kalabân semma'an kalabân Nabbhi Muhammad. Sajân semma' dâlem kalabân dâlemma Nabbhi Muhammad, maka dâlem neng sowarghâ ka'dinto larang, para tan-tarètan. Anapa? Polana palèng bhâghussa tempat èngghi tempaddhâ Nabbhi Muhammad, kemudian sè palèng semma' kalabân dâlemma Nabbhi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka manabi Nabbhi Muhammad ka'dinto. Mangkana para sahabat, ta' èkoca'aghi para sahabat, ka'dissa' kèng polana ampon nèngalè ka Nabbhi Muhammad. Mangkana para ulama, para sahabat lambâ' mon andi' ana', ghi' nè'-kènè' langsung èghibâ ka Nabbhi Muhammad. Anapa? Ma'lè matana na'-kana' kènè' ghellâ' bisa nèngalè dâ' ka salèrana Nabbhi Muhammad. Èghibâ kabân para sahabat, andi' ana' ghi' kènè' langsung èghibâ ka Nabbhi Muhammad, langsung èbhâkta ka Nabbhi Muhammad. Bahkan dhâng-kadhâng sabâgiyân sahabat mènta copa ka Nabbhi Muhammad, ma'lè partama kalè maso' ka tabu'na bhâji' èngghi ka'dinto copana Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè molja, sè ro'om. Nabbhi Muhammad ka'dinto bhâghus. Tapè sè asambhung ka Nabbhi Muhammad noro' bhâghus jhughân. Nabbhi Muhammad molja, tapè sè asambhung kalabân Nabbhi Muhammad noro'. Nabbhi Muhammad ka'dinto tèngghi dârâjhâddhâ, tapè sè asambhung ka Nabbhi Muhammad noro' tèngghi dârâjhâddhâ. Nèka Nabbhi Muhammad. Bhâghussa ta' kadhibi'in, tapè bhâghussa manolar dâ' ka orèng-orèng sè atèna èssè Nabbhi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana para sahabat, napa nyamana? Manabi Nabbhi Muhammad audhu. Manabi Nabbhi Muhammad audhu, kadu yaqtatiluna ala atsari wudu'ihi. Nabbhi Muhammad ka'dinto manabi audhu, para tan-tarètan, ètradhâi, èbâbâ kalabân para sahabat. Sadhâjâna ngamri barokana aèng wudhu'na Nabbhi Muhammad. Mon samangkèn rè-karèna kèyaè dhâ'âr. Anapa? Polana palèng nyaman ènomma kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon lambâ' bânnè ghun coma dhâ'ârna Nabbhi Muhammad, sampè' aèng wudhu'na, sampè' co-bâccona Nabbhi Muhammad kalabân para sahabat èkarebbhu', bahkan bâdâ dhâng-kadhâng para atokarra. Polana arebbhu' dâ' ka aèng wudhu'na Nabbhi Muhammad. Anapa? Aèng-aèng biyasa, para tan-tarètan. Tapè mon la jheddhing ka Nabbhi Muhammad, aèng ka'dinto dhâddhi barokah, dhâddhi terros bisa mabârâs dâ' ka panyakèt-panyakèt sè bâdâ neng abâ', bahkan bisa matombu parkara-parkara sè ta' tombu, manabi kadhung èsèram kalabân aèng bekkessa Nabbhi Muhammad. Ka'dinto dhâddhi bhâghus. Anapa? Polana ampon nyeddhing Nabbhi Muhammad. Malar moghâ bâ'na èrezekkèna cinta ka Nabbhi Muhammad. Mangkana mon orèng lebur ka Nabbhi Muhammad, ka'dinto sobung jhubâ'ân orèng. Tergantung abâ' cinta ka Nabbhi Muhammad, maka abâ' lebur ibadah. Tergantung abâ' jhâu dâri Nabbhi Muhammad, maka abâ' males ibadah. Ngèrèng abdhina atanya ka ajunan, neng Gili Genteng bâdâ napa enten orèng sè ta' abhâjâng? Jawabanna padahal abdhina ghârowa mènta bâdâ napa enten. Temmo jawabanna bân. Tanya'aghi dâ' ka orèng sè ta' ajhâng-bhâjâng. Bâ' onèng abhâjâng wajib? Onèng napa enten? Mon ta' abhâjâng maso' naraka, onèng napa enten? Anapa ma' ghi' ta' abhâjâng? Padahal onèng jhâ' bhâjâng ka'dinto, padahal onèng ampon bhâjâng ka'dinto sè ta' abhâjâng maso' naraka. Anapa ma' ghi' ta' abhâjâng? Bânnè kèng polana onèng ta' onèng, tapè kèng polana èssèna atèna bânnè Nabbhi Muhammad. Ta' andi' èsto ka Nabbhi Muhammad. Ta' andi' lebur ka Nabbhi Muhammad. Ta' andi' sambungan ka Nabbhi Muhammad. Mangkana para sahabat ka'dinto, para tan-tarètan, napa bhâi sè èpakon Nabbhi Muhammad ajhâlân teng tengnga malem. Kan bâdâ sabâgiyân sahabat lastarèna perrang Uhud. Ajunan onèngè è bâkto perrang Uhud bânnya' para sahabat matè. Bahkan bânnya' para sahabat loka. Kapan la marè perrang Uhud ghun dâpa' ka Madinah, Malaèkat Jibril adhâbu, "Jhâ' neng-enneng, ya Muhammad, angghuy alat perrangnga bâ'na, aperrang polè satèya." Sadhâjâ para sahabat sè bâri' noro' perrang Uhud kalowar polè. Soro aperrang. Nyamana perrang Hamra'ul Asad. Bâdâ sahabat, para tan-tarètan, sadhâjâna akompol, ghun marè dâri Madinah, langsung berangkat polè. Bâdâ sè loka, bâdâ sè loka, bâdâ sè pelengngen, tapè sadhâjâna ngèrèng parèntana Nabbhi Muhammad, walaupun pelengngen, walaupun kaloka, walaupun sakè', tettep ajhâlân. Bâdâ duwâ' sahabat èsarè sareng Nabbhi Muhammad, bâri' neng perrang Uhud arè dâteng sahabat. È dimma neng satèya ma' ta' dâteng, ta' iyâ? Padahal orèng rè ghi' odi'. Èghântos, èghântos, abit-abit, ternyata dâteng rèng kaduwâ ka'dinto. Èparèksanè sareng Nabbhi Muhammad, "Arapa bâ'na ma' lambat?" Adhâbu rèng kaduwâ ka'dinto, "Saporana. Abdhina lambat bânnè kèng polana ta' aro'-toro' ka ajunan, Nabbhi Muhammad. Abdhina berangkat dâri roma kèng polana soko ta' bisa ajhâlân. Akhèrra abdhina mènta ghândhung dâ' ka kancana abdhina. Dâpa' neng pertengahan jhâlân kancana abdhina ta' kowat. Akhèr abdhina sè aghândhung kancana abdhina. Terros sampè' samangkèn tè-ghântè aghândhung dâ' ka sèttong, dâ' ka sèttong sè laèn. Anapa? Polana atèna aèssè Nabbhi Muhammad. Mangkana para ru-ghuru ka'dinto mabâdâ sholawat nariya'an. È ka'dinto. Mabâdâ sholawat 4444. Mabâdâ kompolan 4444 sholawat nariyah. Nèka biyasana bârâmpa jhâm sholawat nariyah mon 4444? Bâdâ 20 mennit? Hah? Macana sajhâm. Napa bi' tahlil-tahlil sadhâjâna? Sadhâjâna nèka sajhâm. Mon sholawat nariyah la sakejjhâ' biyasana. Ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto para ru-ghuru, para ulama mabâdâ ka'dinto sholawat nariyah. Ka'dissa para tan-tarètan bânnè kèng polana ponapa. Tapè kèng polana maèssè atèna abâ' sè maca sopajâ aèssè Nabbhi Muhammad. Sè asalla abâ' ahli ma'siyat, sè asalla abâ' ka'dinto jhâu dâri Allah, sè asalla abâ' ta' kennal ka Nabbhi Muhammad, kèng mon lèsan lako sholawat, mon kopèng lako ngèdingngaghi Nabbhi Muhammad, mon lèsan lako maos sholawat dâ' ka Nabbhi Muhammad, tidak mau tidak, atè ghellâ' bhâkal aèssèya Nabbhi Muhammad, atè ghellâ' bhâkal senneng, pastè sennengnga ka Nabbhi Muhammad. Ketika atè senneng ka Nabbhi Muhammad, èajhâghâ ibâdâ endâ', èajhâghâ parjuwangan endâ', èajhâghâ adzikkiran endâ', èajhâghâ napa, to'at endâ', manabi èajhâk ma'siyat males. Mon la atèna cinta ka Nabbhi Muhammad. Malar moghâ atèna abâ' cinta ka Nabbhi Muhammad. Malar moghâ atèna abâ' sekkenna ka Nabbhi Muhammad. Amin ya rabbal. Dâri Madinah. Pon, ngolang polè carèta nèka. Dâri Masjidil Haram dâ' ka neng Masjidil Aqsa, è parjhâlânan Nabbhi Muhammad alèngghi neng Madinah, napa? Asolat neng Madinah. Asolat neng tempat-tempat barokah. Marè ka'dinto Nabbhi Muhammad nompa' buraq polè, naè' buraq polè. Neng parjhâlânan sareng Malaèkat Jibril èpakon toron polè. Anapa? Èpakon asolat para tan-tarètan neng kobhurrâ Nabbhi Mosa. Èpakon entar ka kobhurrâ Nabbhi Mosa. Èpakon aziarah dâ' ka kobhurrâ Nabbhi Mosa, dhâbuna Nabbhi Muhammad, "Fawajadtuhu qa'iman yusalli fi qabri." Engko' ngatèla' Nabbhi Mosa ketika aziarah ka kobhurrâ, ternyata Nabbhi Mosa rèya asolat è dâlem kobhurân. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ma' asolat è dâlem kobhurân? Bânnè ghun coma Nabbhi Mosa. "Al-anbiya yusalluna fi quburihim." Dhâbuna Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para nabbhi ka'dinto neng kobhurrâ asolat sadhâjâ. Anapa ma' asolat? Polana è dhunnya lebur abhâjâng. Mangkana neng kobhurân abhâjâng. Saka'dinto para tan-tarètan, mon orèng ghellâ' ka'dinto, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih, wa yuhsyarul mar'u ala ma mata alaih." Dhâbuna Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neng hadis sè masyhur, bahwa orèng ka'dinto para tan-tarètan matè tergantung kabiyasaan è bâkto odi', bân bhâkal èjâgâ'aghina dâri kobhurân tergantung è dâlem keadaan sebelum matè. Mon bâdâ orèng matè è dâlem keadaan abhâjâng, maka jâgâ dâri kobhurân è dâlem keadaan abhâjâng. Bânnya', bânnya' ghuruna abdhina ka'dinto neng Sidogiri. Abâna ghuruna abdhina termasuk pengasuh Sidogiri, Hadratus Syekh Kiai Haji Abdul Jalil. Beliau ka'dinto sala sèttongnga pengasuh Sidogiri, beliau ka'dinto adhingghâl omor è dâlem keadaan asolat duha. Apa adhingghâl omor è dâlem keadaan solat? Èghântè, marè adhingghâl omor, èpandi'in, èghântè labun. Èpamaso' ka dâlem kobhurân ngangghuy labun. Tapè jâgâ dâri kobhurân è dâlem keadaan asojud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kobâs sanèka. Jâgâ dâri kobhurân è dâlem keadaan asojud. Abdhina sè onèng polè, ajunan onèng Habib Syekh èngghi. Assegaf, sè sowarana nyaman kassa'. Sè ra padâ bi' sowarana abdhina. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' dâri ghellâ' adâ' sè aghellâ'. Kapalè koca' engko' nyaman sowarana padâ bi' Habib sè aghellâ' kèrèng orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dissa' para tan-tarètan Habib Syekh ka'dinto. Abdhina sè ngaonèngè nènggi. Dhin polana abit neng Solo. Abâ'na Habib Syekh ka'dinto adhingghâl omor è dhâlem keadaan ngimamè sholat Jumat. È dhâlem keadaan asojud, ngimamè sholat Jumat, adhingghâl omor beliau. Jâgâ dâri kobhurân, beliau ka'dinto dingano è dhâlem keadaan asojud. Malah bâkal èrezekèna. Mangkana, neng sholawat nariyah èpènta napa? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi raqaibu wa husnul khawatimah. Orèng sè asambhung ka Nabi Muhammad èparèngè husnul khotimah. Dhâddhi, orèng mon matè è dhâlem keadaan abhâjâng, maka orèng jâgâ dâri kobhurân è dhâlem keadaan apa? Mangkana mon bâdâ orèng matè è dhâlem keadaan la ilaha illallah, maca la ilaha illallah, jâgâ dâri kobhurân, lèsanna sambi adzikir la ilaha illallah. Mon pas matè è dhâlem keadaan bu'-mabu'ân, dâ' emma, Bos. Kan rèpot kèya. Tapè para tan-tarètan, dâ' remma sè terro nya' ka'dintowa. Yamutul mar'u ala ma 'asya 'alaih. Orèng ghellâ' ka'dinto sa'-biyasana bhâkal matèya è dhâlem sa'-biyasana è bâkto dhunnya. Mon è dhunnya orèng ahli sholawat, matè ka'dinto biyasana è dhâlem teppa' pangajiyân maca sholawat, otabâ ghi' bhuru kalowar dâri majlis sholawat, adhingghâl omor orèng ghellâ'. Anapa? Polana è dhunnya sa'-biyasana. Mon è dhunnya è dhâlem keadaan serrèng aodu', ta' toman ghâ'-pegghâ' aodu'. Kalowar angèn, aodu', kalowar aèng kènè', aodu', nyeddhing rèng binè', marè nèka langsung aodu'. Maka biyasana orèng ghellâ' ka'dinto matè è dhâlem keadaan andi'. Mangkana abdhina sè acarèta ghi' bhuru ka'dissa'. Sèra nyamana? Habib Abdullah bin Husain bin Thohir, sè ngarang kitab Sulamut Taufik. Èmot napa enten carètana? Napa carètana beliau ghi' bhuru? È romana ta' pegghâ', setiap tingkatan neng compo'en ngatammaghi. Beliau ka'dinto para tan-tarètan wiridanna tiap arè, wiridanna tiap arè ka'dinto èngghi 25.000. Onèng 25.000. Napa? La ilaha illallah 25.000. La ilaha illallah, sholawat, la ilaha illallah, ya Allahu, ya Allah. Bân arè ta' toman pegghâ'. Siap ngalakonè? Ta' ajâwâb la. Allahumma sholli ala Muhammad. Bayangkan, bân arè maca 25.000, bânnè 2.500, bânnè 250, abâ' ta' osa 25.000, 50 bhâi bân arè ta' ampo ta' maca. Ta' osa 25.000, ta' osa 25.000, ta' osa 50. Du kalè ta' toman maca bâ'ân. Palèng mon maca la ilaha illallah teppa' bhâjâng. Marè abhâjâng tadâ'. Kecuali bâdâ rèng matè, baru maca. Kapala beliau adhingghâl omor, para tan-tarètan, rajina adhâbu nalkènè. Ketika kan biasa mon orèng para' adhingghâl omor kan ètalkènè. "La ilaha illallah," dhâbuna binè. Diem beliau. "La ilaha illallah." Diem. Akhirnya beliau amella'. "Bâ'na adzikir apa kèng nalkènè engko'? Mon adzikir, ta' arapa jâ' adzikir bâ'na. Kèng mon nalkènè engko', engko' ta' bhuto katalkènan. Jâ' engko' bân arè maca la ilaha illallah 25.000. Ta' kèra lepas dâri la ilaha illallah." Ta' osa talkènè. Orèng sè ètalkènè, kassa' mon orèng ta' toman maca la ilaha illallah tiap arèna. Mon la bân arè 25.000 maca la ilaha illallah, pastè matè è dâlem keadaan maca la ilaha illallah. Sa'-biyasana ajunan napa, Pak? Biyasana apa, Jun? Biyasa ngatammaghi Al-Qur'an, matè è dâlem keadaan maca Al-Qur'an. Sè èkatako' ana'na abdhina sareng ajunan, binèna abdhina sareng ajunan ngatammaghi sinetron tiap malem. Adhu, na', pas matè keadaan napa nèka, pas? Allahumma sholli ala Muhammad. Mon pas saarè samalem amèn gaplè'. Onèng gaplè'? Dhâng-ngodâna cè' nyarèngnga sowarana. Pas ra-kèra matè è dâlem keadaan apa nèka, para tarètan? Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ ghuru Nabdina ka'dinto. Ghuru-ghuru Nabdina. Beliau ka'dinto lebur adakwah, lebur ka pangajiân. Toman suatu ketika beliau apidato, oh, apidato, marè apidato, toju' langsung atinggal omor. Anapa? Polana beliau lebur adakwah. Malar moghâ bâ'-abâ'na èparèngana husnul khotimah. Amin ya rabbal. Tapè orèng husnul khotimah ka'dinto, para tan-tarètan, bânnè pas kodhu matè è dâlem keadaan abhâjâng. Bhunten. Bâdâ orèng atinggal omor è dâlem romana, matè è dâlem keadaan husnul khotimah. Matè biyasa è compo'na è dâlem keadaan husnul khotimah. Matè è pasar è dâlem keadaan husnul khotimah. Matè è jhâlân è dâlem keadaan husnul khotimah. Ma' bisa? Karena husnul khotimah ka'dinto èjhelling dâri atèna. Mon atèna matè è dâlem keadaan cinta, kerrong dâ' ka Allah, kerrong ka Nabi Muhammad, walaupun matè è tengnga sabâ, adâ' sabâ kèng neng Ghuli Ghentèng nèka. Walaupun matè è dâlem tengnga tasè', maka orèng ghellâ' ka'dinto matè è dâlem keadaan husnul. Walaupun matè è tengnga embong, tapè atèna ta' toman peggel ka orèng Islam, ta' andi' moso neng dhunnya, ta' toman peggel kapadâ ommaddhâ Nabi Muhammad, matè è dâlem keadaan husnul khotimah, walaupun matè è attas ranjang. Tapè pabânnya' bhâjângnga sampèyan. Matè, hatta matè atinggal omor, bânnè coma neng masjid, neng Masjidil Haram ajunan asolat, matè ècabut, tapè atèna ajunan lebur ka orèng kafir, maka ketika atinggal omor, jasad bân errohna sampèyan bhâkal èpakompola kalabân orèng kafir. "Lau qama ahadukum sab'ina sanah ma bainal hajar wal maqam, la husyira ma'a man ahab." Dhâbuna Sayyidina Ibn Mas'ud, santrèna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau adhâbu, "Andaikan bâdâ orèng abhâjâng 70 taon, è antarana Masjidil Haram, neng tempat tawaf, è antarana rukun, è antarana Hajar Aswad, bân è antarana Maqam Ibrahim, 70 taon abhâjâng, maka orèng ghellâ' ka'dinto matè bhâkal èpapolong kalabân èssè atèna." Mon èssè atèna artis Korea, para tan-tarètan. Kan rèpot nèka. Sala abhâjâng ta' abhâjâng, artis Korea sè peccel bân arè HP-na. Pas matè apolong sareng pasèra ka'dinto. Tapè mon orèng aghellâ' ka'dinto maos shalawat nariyah, hadir ka molod, atèna èssè Nabi Muhammad, tèngalè kadhi ponapa Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Beliau atinggal omor bânnè è dâlem keadaan aperrang. Beliau atinggal omor bânnè è dâlem keadaan asolat. Beliau atinggal omor bânnè è dâlem keadaan apasa. È dâlem keadaan apa Sayyidina Abu Bakar Siddiq? È dâlem keadaan kerrong ka Nabi Muhammad. Wallahi, atinggal omor Sayyidina Abu Bakar Siddiq adalah atinggal omor palèng husnul khotimah è dhunnya. Anapa? Matè è dâlem keadaan kerrong ka Nabi Muhammad. Matè è dâlem keadaan cinta ka Nabi Muhammad. Matè è dâlem keadaan terro tapangghiyâ kalabân Nabi Muhammad. Malar moghâ bâ'-abâ'na èrezzekkèna. Amin ya rabbal. Abit pon. Singkat cerita, Isra Mi'raj nèka ngambri barokah. Dâri kamma nyamana, lastarè tapangghi sareng Nabi Musa, akhèrra Nabi Muhammad bâdâ neng ka'dimma, maso' dâ' ka Masjidil Aqsa, asolat kalabân para nabi-nabi sè laèn, Nabi Muhammad èsabâ' neng adâ'. Anapa? Polana adâ' sè lebbi molja daripada Allah, daripada Nabi Muhammad. Mangkana para nabi ta' bângal ketika akompol kalabân Nabi Muhammad dal-ngadal. Ta' bângal. Nabi Ibrahim maodi orèng matè. Nabi Isa maodi orèng matè. Nabi Ibrahim èsampa'aghi ka apoy ta' èkello'. Nabi Isa, Nabi Musa tongkeddhâ bisa dhâddhi olar. Tapè ketika tapangghi kalabân Nabi Muhammad, tettep Nabi Muhammad bâdâ sè neng dâ'-adâ', para tan-tarètan. Anapa? Polana adâ' sè lebbi èkacintaè ka Allah daripada Nabi Muhammad. Akhèrra pinda jhughân dâ' ka masjid, dâ' ka langngè' partama. Èsambut kalabân para malaèkat, èsambut kalabân para nabi neng langngè' partama, sampè' langngè' kedua, sampè' ka langngè' pètto', sampè' tapangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èwâjibhâghi dâ' ka ommaddhâ onto' asolat 50 wâkto. Kemudian sareng Allah sambi Muhammad karena nèser ka ommaddhâ, akhirnya Nabi Muhammad nyo'on keringanan-keringanan sampè' solat ka'dinto sè èwâjibhâghi saarè samalem koro saponapa? Koro lèma, malar moghâ bisa ngamallaghina. Amin ya rabbal alamin. Ka'dinto ampon malem, nyo'on sapora sè bânnya' korang lebbina, abdhina nyo'on sapora. Malar moghâ papangghiyân ka'dinto adhâddhiyâghi abâ' sajân cinta ka Nabi Muhammad. Sajân lebur ka Nabi Muhammad, matè ing dâlem keadaan lebur ka Nabi Muhammad, ing dâlem keadaan cinta ka Nabi Muhammad. Na' poto sadhâjâna ta' jhâuwâ dâri Nabi Muhammad. Na' poto sadhâjâna bâdâ neng tempat sè palèng semma' kalabân Nabi Muhammad. Keluarga sadhâjâna maso' sowarghâ asareng Nabi Muhammad. Sadhâjâna orèng ghili ghenteng sè ama'siyat malar moghâ tobâ malem samangkèn. Nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala barokana Isra Mi'raj. Nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala barokana Nabi sè Isra bân Mi'raj. Nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna kalowarghâna abdhina sareng ajunan sè ghi' lebur ama'siyat, èobâ malem samangkèn lebur dâ' ka ta'at bân lebur dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nyo'ona dâ' ka Allah kalabân lowassa rahmatta. Nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân lowassa pangamponan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ ommat Nabi Muhammad, terutama sè hadir, terutama sè bâdâ neng ghili ghenteng, sè atèna ghi' ta' kennal ka Nabi Muhammad, nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, essèyaghi, ya Rabbana, ya Ilahana, atèna abdhina bân orèng-orèng sè hadir, cinta ka Nabi Muhammad, kennal ka Nabi Muhammad, lebur ka Nabi Muhammad, saèngghâna abdhina bân orèng-orèng sè hadir, ya Rabbana, ya Ilahana, matè è dâlem keadaan cinta ka Nabi Muhammad, è kobhurân tapangghi kalabân Nabi Muhammad, jâgâ dâri kobhurân nèngalè Nabi Muhammad, bâdâ neng sirat tapangghi kalabân Nabi Muhammad, maso' sowarghâ asareng Nabi Muhammad, maso' ka sowarghâ neng tempat palèng semma' kalabân Nabi Muhammad. Ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbana, ya Ilahana, ajib da'wana ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Arhamar Rahimin, judan wa fadlan minka bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mator sakalangkong sadhâjâna dâ' ka panitia, dâ' ka takmir masjid, terutama Hadratus Syekh Kyai Haji Zuhdi, malar moghâ beliau èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, bân sadhâjâ para santrèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala parèngè èlmo sè manfaat bân sè barokah. Sè hadir sadhâjâna malar moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ta' kalèp dâ' ka kepala desa, bân dâ' ka sadhâjâna jajaran pamarènta, malar moghâ èparèngè taufik bân hidayah, ajhâlannaghi amanah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.